Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ala hadiniya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita awali dengan surat Yunus ya. Setiap tengok gede Al-Qur'an itu wonten lafal Bismillahirrahmanirrahim. Kejaba suratul Baro'ah. Ya, suratul Baro'ah. Mungkin ada yang taubah ya. Baro'ah pembebasan. Nah, niku napa kok wonten para bapak hadirin. Jadi wonten hadis kul amrin dimbalin la yuda'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa akbaru at-ta'ah. Jadi kul amrin utawi saben-saben perkara dimbalin ingkang anggadhahi manfaat la yuda'u kang den wiwiti apa kul amrin dengan bismillahirrahmanirrahim, dengan ucapan bismillah, fahuwa akbar atau aktor, maka dia itu akan terputus titik barokah. Padahal ngapunten kula jenengan sedaya niki ndak donya tak jamil sampean kepin dapat duit tidak kok doaken nyambut gawe kepin ana duit akeh kula bayaran kula kepingin sing akeh Pak. Saiki ono TPP, ono gaji ke-13. Normal itu. Kudu diakhiri bismillahirrahmanirrahim. Nah niku wajar. Luwe-luwe ibadah, ngoten nggih. Luwe-luwe ibadah iki iso sing akeh ganjarane, terutama salat jamaah. Gak ono donya tok sing akeh, ngoten nggih. Jadi apa saja kalau jenengan jangan nyupir pertama bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tok sudah cukup. Umpama subhanalladzi sakhkhara lana hadza niku juga lebih saya lagi. Ngoten nggih. Jangan ngrasani maca gak oleh, itu dibuat apa? Tidak membawa kemanfaatan, itu mboten saged. Jadi sesuatu ingkang anggadhahi dampak positif ingkang sae kula jenengan disunahkan untuk ibadah diawali dengan membaca kalimat bismillahirrahmanirrahim. Nah niki perlu kita semerapi. Bismillah niki ikhtilafat a'imah. Jadi terjadi perselisihan di antaranya ulama-ulama ijtihad ya. Jadi ana perbedaan. Ngeten niki kula jenengan gak usah mikir, gak usah repot. Ngoten nggih. Kados hadis Israiliyat niku. Kalau saya ingat ya Ibnu Hamzah nono hadis Israil ya menengahi ojo negatif thinking, positif thinking ngoten nggih. Jadi wong iki ngoten. Kula jenengan sedaya itu di masyarakat wis gak usah komentar sing enggak. Napa malih kok? Napa malih sak makin ada namanya kena IP nggih, ada sanksi-sanksi sampai gitu bertemu
YouTube mawon kalau tidak benar kena penjara kalau dan sedaya. Terus hati-hati. Al-Quran hadis sudah mengajari para bapak ibu. Ya. Jadi perkara nek gak ada manfaatnya gak usah. Insya Allah selamat kula jenengan sedaya. Nek ati hebat ngoten nggih. Lah bismillah niki ikhtilafal a'imah, terjadi perbedaan-perbedaan pendapat di antara ulama-ulama ijtihad, terutama Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, ngoten nggih. Ngoten niki kula jenengan gak usah sedih, terutama ketika kula jenengan waktu saat umroh utawa ibadah haji ke Masjidil Haram. Ono imamnya gak maca bismillah, wis gak usah jamaah lah kok. Imamnya gak maca bismillah. Nah niku cetek kula ya sedaya. Gak usah. Sebab Imam Sudes niku Sudes niku nek ketika membaca suratul Fatihah niku disirikan langsung Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ketika teng Masjid Istiqlal Jakarta Indonesia maca napa? Bismillah. Itu sebagai penghormatan itu lho para bapak hadirin. Jadi gak usah di saya suatu ucapan-ucapan yang jelek. Sing apik positif thinking. Nah, ngoten nggih. Sing iso positif thinking. Makane kula ndak sedaya niki ibadah niku nek didasari sarana sebuah konteks ilmu, insya Allah akan jadi sebuah mengantarkan gak kesasar, ngoten nggih, boten kesasar. Makane terutama ibadah wajib kula jenengan sedaya niki kedah dielmoni. Ngapunten, ibadah kula jenengan sedaya niku dielmoni ambek gak dielmoni. Ngapunten siji. Siji para bapak dhewe. Makanya wajib. Itu masalah bismillah. Nah Imam Syafi'i bismillah itu termasuk include, napa include? Masuk, ya. Masuk wonten sakjerone suratul Fatihah. Makanya hati-hati. Kula jenengan sedaya umpama sampeyan nimami teng mriki gak gate bismillah nggih monggo, ana dasar ilmune monggo. Kula diarani Muhammadiyah, gak oleh ngono iku. Sing arane Muhammadiyah iku sapa? Nek GM iku sapa? Gak boleh sebenarnya. Iku lah sebuah organisasi kemawon. Ngoten nggih. Dadose dengan konsep sebuah ilmu iku saged mengantarkan atas kenyamanan kula jenengan sedaya nalika berbuat suatu amal ibadah. Dadose gak ana para bapak diri sing diarani tukaran antar mukmin, antar muslim itu ndak ada. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Iku lho Gusti Allah ngoten. Innamal mu'minuna sampe delok ana mestine wong sing padha iman iku ikhwatun. Saudara seperti saudara kandung. Fa aslihu mongko akeh bagus kon kabeh. Baina akhawaikum ing dalem antarane dulur-dulur kabeh. Jadi kita Indonesia ketika di Arab Saudi kalau dia satu imam berarti itu kodenya satu saudara. Ngoten nggih. Pun surat Yunus niki termasuk surat Makkiyah. Napa Makkiyah? Surat ingkang dipun turunaken saderenge Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Makkiyah itu asli teng Al-Qur'an wonten surat Al-Imran ayat 95. Asline niku boten Mekah, Bakka, di Bakka. Ngoten nggih. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Niku lho. Lah wong Mekah iku gak iso ngomono ba ma jadi Makkah aslinya Bakka. Ya napa? Nggih boten napa-napa. Tapi sejarah Al-Qur'an tetap konteks bahasa di Bakka. Sampai 3 kali. Al-Imran
sesuatu ilmu tengah bukti Al-Quran. Berarti surat Yunus niki terkonfirmasi dalam ranah surat Makkiyah. Ingkang pundi ayat menika dipun turunaken wonten destinasi daerah Mekah. Kejaba 3 ayat. Napa ae? Ayat ke 40 nggih, ana delok. Mungkin diawali dengan lafal minhum mayyuminu. Sampeyan delok. Niku nek gak maca tafsir ya gak ero. Nek gak maca ya gak ero. Terus yang berikutnya adalah ayat ke 94 dan 95. Diawali dengan fa'in kunta fi syakin il akhirihi. Iki ya gak ngaji ya gak ero. Jadi 3 ayat niki ayat ingkang dipun turunaken teng Madinah. Berarti ayat yang diturunkan sesudah Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Jadi 3 ayat niki wau termasuk ayat Madaniyah, sing lainnya adalah surat Makkiyah. Lah pinten jumlahe surat Yunus niki mi'atun watisu ayatin. Wa ya khalil utami surat Yunus iku mi'atun 100 watisun lansono apane ayatin pira-pira ayat. Jadi jumlahnya pinten 109 ayat. Niku nggih. Ini sebuah narasi ayat Yunus. Apa diarani surat Yunus? Kok gak ayat Turhan? Kok gak ayat Abdul Azim? Niki menceritakan keberadaan Nabi Yunus dan pengikut-pengikutnya dalam menemani sebuah keimanan terhadap dakwah Nabi Yunus alaihis salam. Jadi surat Yunus ini diambil dari sebuah nama, namanya Nabi Yunus. Jadi Nabi Yunus ini termasuk konfirmasi sebuah Nabi dan Rasul. Makanya kalau jenengan kan harus diketahui Nabi dan Rasul itu jumlahnya 124.000 Nabi. Wakil Pak 124.000 Nabi. Lah Nabi ku risalahe kanggo awake dhewe. Ngaten iki kula jenengan wajib pertados nggih. Akidah akhlak iki lho terjamanan pelajaran DMI, masa boten apa. Tak jamin lho. Apa Pak Dirsan kok guru-guru ngajar nggih. Rasul niki 25 terlebet Al-Qur'an. Kula jenengan wajib pertados. Jadi wajib dipercayai Nabi Rasul 20 mulai Nabi Adam, Nabi Isa ngatas terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya Gusti Allah niki Ar-Rahmani, welas asih datang umat baik di dunia ataupun di akhirat. Jadi Gusti Allah niku welas. Sampeyan ro basa welas aja jan. Apa welas iki? Welas asih. Sakno ambek memberi welas. Arafin tur welas asih marang hambane teng akhirat bloko. Makane menungso sapa ae teng donya bak kafir, bak musyrik tetep dikei rezeki ambek Gusti Allah. Gak pandang bulu. Siapapun dikasih. Bahkan sing kafir-kafir iku malah sugih-sugih rezekine. Nggih. Malah duwe hotel. Ngaten iki kula jenengan
kudu percados. Sesuatu dunia mau Gusti Allah niku nilai rendah para bapak hadirin. Makanya kula jenengan sedaya kalau hati kita niki hati sing bening, delok donya iki kok dene bakal ngapunten. Ati kula jenengan sedaya niki nek bersih mani Pak. Delok donya niku gak keduga mestine. Kaya dene batang. Ya kula niku wonten batang tikus. Ya apa kabare? Kula anak kula napa? Menghindar. Ketika berhadapan berdekatan, irungnya dibutuh. Cek apa? Cek gak ambu. Apa sebabnya? Esensi batang. Dono niku nggih ngoten cara kanjeng Nabi wong bersih niku kok dene batang. Tapi kalau jenengan gak oleh batang-batang tapi ya perlu malah tansa nasi kakaminat dunia. Jadi tetap makanya orang-orang Jawa itu tidak harus orang-orang yang pakaian kumuh, bukan begitu. Salah kalau sedaya. Makanya ati ini bersih para bapak hadirin. Ana ayate Gusti Allah gemeter. Nek ati kula ya bersih, ayat tak maca iki mesti ndredeg gemeter, mesti nih. Ya apa kabar iki wae? Gemeter apa gak sampean? Gak gemeter belas. Mestine gemeter. Ayate Gusti Allah diubaca nih. Iki mah ono azan. Ketika azan ada doa Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wassalatil qaimah. Sampeyan delok. Da'watit tammah, panggilan istimewa Pak. Masya Allah. Salat fardu niku lho, salat zuhur iku kok diawali dengan azan. Iku panggilan istimewa Pak. Panggilannya Gusti Allah niku. Sanes panggilannya Pak Jokowi. Sanes panggilan Menteri Agama. Panggilan hebat niku. Bukan sembarang panggilan. Tapi apa yang terjadi para bapak hadirin? Apa ya apa kabari? Subuh ini terbaris. Gak usah tanya orang lain. Diri kita saja yang tahu. Masjid An-Nur begitu meganya nek subuh pinten baris. Maghrib pinten baris. Mesti nih para bapak hadirin. Masjid ten daerah kula mesti nek bek niku gampang. Penduduk air 6.500. Mesti nih harus di sini mesti nih kata sholat kula niku sedaya ten Masjidil Haram ambek Masjid Nabawi. Sapa sing nang Mekah jamaah sampeyan delok. Masjid Mekah niku Pak, Masjid Nabawi. 1 jam sebelum jatuh tempo waktu wis buk. Masya Allah. Wassalatul qaimah. Di situ nanti akan didekatkan sebuah esensi sholat Pak. Masya Allah. Iki lho nggih, makane kula nyusun iki ayolah ibadah itu dielmoni. Jadi suara azan di speaker dimanapun itu ada esensi yang hebat. Tapi ini gak ngerti, ya gak apa-apa kuliah. Nggih, bener. Ngapunten para bapak hadirin. Nggih, datase niki mumpung sak makin kula jenengan kan masa-masa pandemi para bapak hadirin nggih. Masa-masa pandemi ini terjadi COVID-19 ini seluruh dunia para bapak hadirin. Mestine wong iki kudu tobat, ngoten nggih. Kudu ati sing tobat nang Gusti Allah. Terjadi proses perubahan. Malah jamaah ditinggal. Kawani ngamal silakan. Nah. Oleh karena itu sekali lagi ini saya kembalikan kepada kita bersama. Oleh karena itu kita kembali kepada lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahim niki sifat kasih, belas kasih Allah Ta'ala datang makhluk cuma kepada orang-orang beriman
Jinjing Pak. Kula jenengan iki nggih badhe kisah ya. Kisah teng pundi? Teng alam kubur. Kudu boarding Pak. Wong kula wau niki wau kula nggih boarding maca-maca tafsir ana praktek nggih kula tata iki kula tata ngapunten. Iku jenenge boarding. Jajan nggih. Sampai terutama di pesawat itu ada istilah boarding. 1 jam sebelum flight terbang kudu di boarding pancene. Dene ketinggalan karena saya hilang Pak. Terutama ibadah haji boardingnya nggih suwe, ngapunten umroh nggih ngoten. Apa yang harus saya bawa, identitas yang saya bawa, itu boarding. Luwe-luwe kula jadi boarding tengah kubur, ngeten iki. Salat jamaah, maca Quran, itu boarding. Lho kok ana jare mlebu kuburan gak bawa boarding ala kuburan itu ya apa ceritane, gak masuk akal kula. Boarding kan pesawat bandara gak duwe tiket iki lho kok iso? Yakin gak iso? Gak iso mlebu pesawat. Apapun. Lah kula jadinya batu tengah kubur, apa boarding iki? Gak apa-apa. Wala tamutunna illa antum muslimun. Atau nggih? Iki boarding para bapak. Jadi sifat rafiq ini nanti akan diberikan bukan sembarang orang, tapi diberikan kepada minoritas orang. Sinten? Orang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati Pak. Jadi wong sing iman ambek sing takwa bijing teng akhirat niku sekedhik gano imbangi dengan orang-orang kufur. Ojo teng akhirat. Teng donya mawon saged dikalkulasi. Nggih napa mboten? Sampeyan delok data statistik wonten surat Al-Waqiah niku. Ya sabil yamin sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Ashabul yamin itu orang-orang sebelah kanan, orang beriman. Jadi ekstrem kanan itu adalah identifikasi orang-orang beriman. Piro jumlahnya, komposisinya sulatun minal awalin, sepertiga dari umat-umat terdahulu. Roh sepertiga ya Pak. Sepertiga sak juta niku pinten? Kali adi 300 ya. 300. Sing 600 lebih bosok kabeh. Pencet iku nek bosok diapakno Pak? Pencet nek bosok, nanas niku nek bosok diapakno Pak? Dibuang. Teng pundi? Teng sampah. Menungso niku nek bosok iman teng pundi Pak? Galem maneh kejeboten neraka. Bosoknya nanas teng sampah, bosoknya menungso karena tidak iman bertakwa akan ke neraka. Ini sebuah aturan para bapak diri. Di ashabil yamin itu sulatul minal awalin, sepertiga umat-umat terdahulu. Juga wasulatul minal akhirin, sepertiga dari umat-umat terakhir. Inggih punika umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Sampai nek ngandel mangke buka link nggih, buka link teng Google, sampeyan golek penduduk seluruh dunia. Kok betul Pak? Itu hampir pinten? 7 miliar 250.000 juta jiwa manusia. 7 miliar. Niki nek sepertigae sulatul minal awalin ya sampean delok ae. 1,1 miliar 500 juta umat manusia
agama titik dua muslim. Kan ketok nih. Wis ketok niku kowe lho. Pendonya wis ketok. Lebih-lebih di akhirat. Ngoten nggih. Makanya ini sebuah draft Al-Quran ini memberikan sebuah solusi dalam tatanan ranah kehidupan supados kula sedaya iki nalikane mengalami sebuah kehidupan sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Mestine ngoten. Apa sing dikarepno Gusti Allah iku kudu sesuai apa permintaan Allah kepada manusia. Betul. Karena Gusti Allah ngene, tapi banyak manusia yang tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sebuah komentar setengah jam ini. Jadi ngaji ngeten niki nggih ngapunten. Kudu banyak penjelasan, Pak. Nek kula ngaji ngeten niki teng Darul Ulum Doso. Keterangannya mek titik, butuh terjemah tok. Tapi ke masyarakat saat ini guys setengah jam kalau mereka satu tafsiran ayat, gitu. Tetap beras ngoten. Jadi kalau selalu ngaji, Pak. Ngaji tafsir ini teng Darul Ulum 3 tahun, gitu. Tentang beras 5 tahun. Yai Roh Hamzah sampai dia meninggal, sampai belum meninggal. Tetap ngaji. Saat ini sekolah betul ngawas pribadi ya. Ngawas dewi. Kata si Imran, nak wis iso maca kitab sapa gurune awake dhewe banyak membaca. Jadi ya Imran itu ben esuk niku zaman sederhana YouTube. Belum ada Android, koran Pak sebagai informasi. Ya Imran itu korannya telu. Sebagai warna nuansa bacaan katanya. Dan sama kira bahwa benar. Orang suatu saat tapi lebih hebat lagi, ayo Al-Quran ini dibaca bendina. Ngapun Mbak ya Allah, Al-Quran ini nek kula waca bendina lho gak bosen iki. Saestu. Apa maneh sampean ro artine, ro maksude masyaallah. Sebuah kenikmatan. Kaya dhewe kula jenengan ketika dalam keadaan haus kopi, warung kopi merokok. Kan kenikmatan, gitu mboten. Sampai nang kono kesesen sampean. Nang warung kopi seneng-senenge sak jam rong cegak kerasa. Apa sebabnya? Seneng. Begitu juga pada sedaya. Nang Quran seneng, sak jam rong jam enggak kerasa Bapak ini. Tapi Al-Quran itu bukan penderitaan. Sak menit kok sedih 3 dina iki. Nah, ngaten Isra menjadi busra bunga lil muttaqina kanggo wong sing padha takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus niki diawali dengan alif lam ra. Jadi niki di awal surat. Lam niki diwaca 6 ketuk, 6 harokat. Alif lam ra 2 ketuk ra. Dadi ning ngaji gak ngene di napa nggih? Itu lah maca Quran ini. Enggak artinya tuh ya dibatin. Alif lam ra. Sudah cukup nih. Jadi kabeh niku wonten ilmune para bapak ini. Kula niku ketika mondok maca Fatihah ngapunten. Sak wulan ku kae iso, Pak. Ngapunten. Sak wulan juga iso. Jadi nek maca Fatihah kula nggih sedaya niki ngapunten. Ilate kok sik apik, berarti sik salah. Jadi cangkem kudu metok-metok. Saestu. Ya Allah ya kan. Kudu metok-metok. Mbok ngono. Shin kaya iya dipraktekkan di pondok itu. Jadi kalau shin itu dene gorak titik sora, kan ya? Begitu. Kalau ain apapun iya harus begitu, jangan beda. Nah, ini bacanya ya dari kecil. Kalau belajar dari tua gitu,